Itu namanya itu duren ketemu duren. Iya, jangan beda pasti kulit kamar kali. Sisik ini ketemu sisik apa? Iya, orang akur itu mas. Iya. Gimana tuh begini, Bang, kalau capi ketimpa duren, mejuret. Kalau bukan pesantren dulu, bukan rumah rumah mondok. Iya, mondok. Mau dulu kan pada enggak mau dulu pondok. Dulu bukan pesantren, di kobok. Enggak, kalau saya dulu mondok ya, murah. Rumah gue pengen pondokin tengah pondok pisan gitu. Iya, pondok pendek berarti. Iya, pengen diketek gitu ininya. Iya. Memang kalau udah salah bahasa ada repot juga ya. Nah, iya. Ada. Lah pokoknya dulu mah zaman dulu enak lah kita kan terawih di masih zaman apa tuh? Musola ya. Iya. Yang bambu bambu bambu. Ya, anunya bambu. Itu bocah jahil banget itu. Kita lagi rukun nih. Belakang di pan di gang laut tuh, bang bedug. Diganjal sama Bukan itu. dulu. Di gang di kaki gitu. Aduh. Lagi dulu begini, orang dulu biar bocah bercanda nggak orang begitu diomelin. Orang. Iya, karena apa ya, emang bocah pada mainnya di masjid, musola sama di masjid. Coba kalau sekarang, Nah, iya sekarang bocah bocah. main masjid orang boleh. Sekarang mah begini, ya di masjid nih sekarang nih kalau kita lihat ya, mintain mah di jalanan di masjid dia, bener nggak? Tapi begitu habis sholat udah selesai, pintu dikunci. Nggak boleh, masjid masjid masih terbuka, nggak boleh Iya, kunci. kalau dulu mah kita mau ngapain kek, mau ada apa di masjid, kita mau istilah puasa dari mana-mana kita tidur di masjid, di musola boleh. Makanya no lihat kalau ke Jawa, pengalaman saya ya ke Jawa lah. Itu masjid itu benar kayak anu, ada buat MCK-nya, buat yang mandi juga kalau ada tamu lah dan enak itu butuh tumpang mandi. Kasih kasur juga. Sekarang mah nggak boleh tiduran di masjid, nggak boleh sekarang. Padahal mah kan orang kan tenang misalkan habis sholat dia gitu. Kecuali sekali tidur doang kali, kayak zaman dulu kan kalau tidur doang kan habis nonton tidur masjid be tidurnya. Ada mindahin jin. Ya, makanya sekarang jangan salahin masjid sepi ya, Pak. Bocah Iya. bercanda aja diomelin. Diomelin. Bocah jadi takut ke masjid. Justru bocah kalau lagi bicara di masjid tuh buat tahun depan dia gede tuh. Generasi penerus emang siapa? Iya. Bocah. Dan Kita mah bakal mati. Iya, maksudnya dari sekarang tuh biar betah main di masjid, main Iya. betah di main musola. Bener. Lah ini mas sekarang mau diomelin, itu dikunci. Sekarang mah masjid sama musola pagarnya tinggi-tinggi banget. Iya, takut duitnya pada hilang keropak ya kali. Lah enggak juga sih, sekarang ada yang berani gitu malah. Lah iya, takutnya Orang bocah Ya ada bercanda. juga sih yang mau, cuma kan begini ya. Dia mikir apa, itu kan masjid bukan punyanya dewe. Ya kadang-kadang kadang masjid kan buat sarana umum ya. Dia udah di apa tuh, udah tuh. Ya udah bebas. Tanah tanya tanah sebenarnya. Wakaf. Wakafin. Iya. Dia kuasain juga. Ya ngomong begitu ya. Ya biasanya mah keluarganya gitu mah. Ya, jadi kayak gitu. Iya. Keluarga di wakaf. Enggak, kalau mau sebelahnya lah jangan dikunci lah sebelahnya. Enggak ada orang mau sholat. Ada tukang apa tuh? Ngampung. Tukang ngampung yang keliling gitu. Iya, dia bisa Ada tiduran, masalah, iya. istirahat. Tapi kan sekarang mah minimal air mah kudu ada jam sekarang mah. Nah, harusnya. Iya kan sebetulnya ada lagi ada musafir pas lihat masjid pas buka puasa ada minum. Ada minum. Bener. Zaman sekarang mah ada, cuman ya dari Ya kalau orang dulu malahan begini, jangankan di masjid ya enggak, di depan rumahnya mah nggak ada tuh ketel bae mah atau Tempayan sebutnya. Iya, Tempayan Iya, dulu mah ada lagi orang mampir minum. Iya. Sekarang ujung. Sekarang rumah orang semua di pagar. Kan depan pojok rumah ada pohon anu apa tuh? Pohon apa sih yang buat anu? Cempelik. Jalan. Bukan, kok jalan. Kono kun pisang, kun sete. Sente. Ada apa dulu mah? Iya. Pulang hujan baik bang, truk pulang duluan ya. Duluan. Ada itu. Iya, Iya dulu, Pak. Iya. Sama ini bakalan sih udah kangen banget, Pak, kalau mau makan nih buka karena makan langsung dari rice cooker gitu ya. Iya. Kalau dulu kan emak kita, zaman emak kita tuh diangi, Iya. Diangi, iya pakai kayu sama kayu. Pakai kayu masaknya, Iya, pakai itu dipane, diangi tuh. Pakai hihit, Nah. hihit, oh, hihit, hihit apa ya? Ilir. Ilir kalau di saya. Semang hihit itu. Ya, itu udah hilang tuh. Sekarang kadang kangen banget pengen makan nasi gitu. Ada lagi dulu zaman gua masih kecil ya. Kan makan orang lautnya tuh. Ingat nggak tutug tutug? Ketuk, ketuk. Tutug. Tutuk sebutnya. Iya, jadi nasi dikit, Sama garam. Garam. Iya, ketuk. Apa namanya namanya apa ya? Coba coba ketuk itu. Iya, nasi Iya, ketuk. begini, Be. Nasi terus garam ditumbuk. Itu namanya tutup tutup garam itu. Ya, lu mah ribet ya. Ada Iya, cakep. Iya. Itu mah gini, jadi sisa emak nih, karena nasi Nyanyi. emak udah penuh, sekarang sisa itu. Cuman jadi habis, mari nyanyi, mari nyomotin nih kan. Nasinya orang lagi itu doang. Pakai keras. Bener apa? Pakai keras. Iya, itu mungkin mau berangkat sekolah, Iya. emak itu. Ini mah emak Diceluntung. mari nyanyi nih. Itu kan dia mulutnya rumah dia. Iya, paling nyomotnya. Iya, gitu. Ntar di ini kan deket garam tuh, total garam. Masalah dulu kalau lagi nutur nih, misalnya ada beras bentar gitu, dia mau ngomel tuh. Iya, emang nggak boleh. Ya, nggak boleh tuh ambil di satu-satu. Dipungutin. Nah, ini beras sekarang nggak pernah ditampih ya, Pak. Orang. Jarang, mama sekarang nampih beras udah jarang tuh Tempatnya ya. dua orang kan buat nampil pakai apa? Apanya? Nampilnya pakai apa sekarang? Iya, makanya udah Dulu jarang. mah ada anu dulu tampah. Ada tampah. Iya, sekarang nggak banyak, Bang, sebenarnya mau beli di pasar kan ngeladet. Ngeladet, Iya, benar. cuman orang sekarang mah males. Beli dari warung langsung cuci, sekarang mau Nih, kan manggil kalau tampah. Mas saya mah dulu nih ya, emang anaknya banyak, dia mah kan kalau beli beras banyak dah dia mah. Kalau lagi punya duit bisa sekarung. Apalagi kalau habis panen, habis apa nangkap ikan. Jadi dia mah nih ya, misalkan masakan emang biasa dia mah 2,5 liter, 3 liter, lima anak 15 kali masak tuh pagi. Itu dianuin tuh. Gabahnya dibuangin, ditampil lagi, dibuangin. Ini gini ini, kerak-kerak kupas ya. Iya. Iya. Ada yang dikupas, Iya, ada yang dikupas. dibuang. Ada yang dikumpulin dulu, Bang, dikumpulin dulu tuh. Dianu kayak bekas bedak apa? Pipa, Talak, talak, bukan, talak yang iya, bedak bulat. bocah. Bedak baik. Kumpulin dulu tuh, ntar kalau udah banyak baru dikupasin sama dia, bari nganggur-nganggur tuh. Itu nggak, Bang, ini suka orang makan padi namanya apa, Bang? Gabah, Iya, suka apa namanya? Nyisil ya? isil ya. Kecil. Sama iya. Iya. Sama. Hanya pada ada orang. Goreng. Renyem. Iya katanya. Remian. Remian Remian. kelapa. Iya nggak boleh tuh, sama baik tuh. Sama. Iya, kermin juga sama. Kalau saya tahu kelapa tuh kalau digado. Makanya orang dulu mah jarang pada penyakit gula karena apa ya? Itu kan habis ditampi kan itu kan bekas anunya abu-abu apa sekamnya tuh Sekamnya. mabur. Iya. Ya, apalagi kalau lagi penterem banyak angin. Nah, terus nyuci juga berkali-kali sampai bersih banget. Ya kan sekarang kita udah tahu udah beras sekarang mah apa pakai pemutih apa pakai nggak tahu ya. Kalau dulu mah itu kan air kayak susu ya. Iya, putih itu. Iya. Tajin, tajin. Iya, tajinnya itu. Itu kan kalau belum apa bening belum udah gitu kan kalau udah bersih nih apa mana di dulu apa namanya Tirisin. ditirisin. Iya. Iya, kalau air udah bodok baru dia dimasukin. Pun dua tiga kali masak. Pindah-pindah tuh ya. Iya, enggak setengah Ngaron, matang, ngaron. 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 Disiram lagi pakai air panas. Ya. Udah disiram semua ditutupin dulu pakai kukusannya. Penyerap. Iya, supaya nyerap tuh. Tadi Mbak kukusan dibalikan itu diangkatin, masukin lagi ke kukusan. Kukusan paling Emang dandang tuh, ya. kalau makan aran antak esot, tau nggak esot, Bang? Iya itu yang Jerawat. kayak bukan, ya, jerawat dia mah apa kayak Kayak buruk sipan ya. bukan apa ya? Kayak Kayak Srilat. Iya, kalau yang gitu tuh putih. Iya. Ya, itu. Bapak esot tuh, udah esot tau kan ya? Iya, esot itu. Iya, pernah. Iya. Iya. Iya kalau Jangan makan gituan katanya Aaron. Esot. Esot. ya ntar nih kalau misalkan anu itu Nanti kembung. saya nanya sama John lah. Itu esot penyakit aman ya. Memang kalau bahasa orang dulu memang kita nggak habis pikir ya, Pak. Adanya istilah Iya, ada katanya. esot. Ya. Borok sikut. Borok sikut. Borok sikut apa sikut? Ya, sikut. Katanya kalau bagi dan lagi. Iya. Sikut. Itu bahasa. Iya. Borok itu ribet amat di sini ya. Iya. Beda lagi peribahasa kalau perawan jangan duduk depan pintu. Iya. Ribet, jauh ribet. jodoh. Iya. Nah, ada lagi tuh bahasa lagi ya. Iya kan. Ditambah lagi kalau nyapu mau perawan biar bersih kata ntar punya laki. Bewokan. Nah, itu apa sih makna-maknanya gitu? Jadi itu pamali. Nggak Gitu. boleh itu, nggak boleh pantangan lah. Kalau bisa mah jangan gitu. Gitu. Kan kalau di jalan dia lagi diem di depan pintu Ribet. Iya. Cuman dia istilah mungkin Lah kalau kali ya. nyapu sore-sore, lah ntar juga Orang dulu bahasanya kita orang Arab nih kadang-kadang ada maknanya. Iya, ada maknanya. Makanya karena dulu bilang katanya jangan pakai jam 12 sih musola jam pagi dulu tak sandra kala. Benar itu. Karena kan di jalan ada musibah. Iya, ada apa apa motornya kempes. Kalian cukup benar juga itu. Ya sekarang kan begini kalau memang kalau kita orang pada ngerti mah pokoknya dulu aja jangan berangkat gitu. Iya, nggak dulu lah. Iya, sebenarnya mesti sholat dulu baru berangkat. Mama Terus, saya kalau ngomong tuh. Jangan tidur setelah mau johor, jangan tuh pamali itu kata dokter. Tiduran ketinggalan johor, ketinggalan. Iya, jadi orang Johor. Harus sholat johor. Harus johor. Iya. Jangan tidur habis asar, jangan. Ntar kalau maghrib kelewatan. Ya, Karena iya. waktu maghrib dengan johor nggak jauh. Jauh. Iya kan cuma 2 jam. Iya, berdekatan ya. Kalau tidur Jam 4 sama jam 6. Iya. 10 lewat. Lewat, jadi orang maghrib. Lah iya. Itu betul. Iya. Kalau begitu pantangan lah. Ya orang dulu mah sebenarnya pitua-pitua itu sebenarnya ada cuman siloka doang kali ya. Ya, sih. Mungkin ya. Sebenarnya itu juga gambaran juga gambar sama. Saya ingat banget emak saya tuh kalau motong ayam, lu mah jangan makan empelaknya pemali katanya gitu. Dalam hati saya bukan pemali, takut emak saya orang keduman. Ya, mungkin juga kali. Kalau pahanya anak Bukan, dada bukan anaknya. apalah. Iya apa? Tunggi apa? Tunggir ampelak. Apelahnya. Tunggir ya. Tunggi nggak boleh. Iya, itu mah yang Makanya. Iya. Terus Iya. jangan makan daging ikan puyuh. Nah, Nih dulu orang dulu benar-benar gini tanah nih. bisa ngejar rumah. Orang dulu kalau kita pacaran ya nih. Ada bahasa gini, ya, dia mah kecapi, dia mah duren kan. Nah, itu bahasa saya. Iya. Kalau kecapi kan orang yang miskin ya. Keluren. Duren mah kan orang yang mendingan di kita. Ada lagi sisik melik sama sisik gerame. Iya. Ya, kalau kayak gue Sama-sama tuh ya. Ya, kalau gue kan sisik melik nih. Melik, ya. Karena bapak gue orang susah, anaknya banyak. Kalau bagi gue mah sisik gerame katanya. Iya. Karena dia katanya orang benghar, semuanya kerja semua di kantoran. Iya. Itu sisik gerame. Rame. Itu gue denger gue dari dulu tuh. Peribahasa. Iya, kata Juwardana. Iya kata. Oh, Bang Ibrahim mah keturunan si anu ya. Oh iya, dia mau sisik gerame. Duren sama duren ya. Iya. Jadi peribahasa. Jadi wong sugih lah. Iya. Iya gitu. Tapi kalau orang ininya idiot kurang mah ya idiot ya. Lama tanggap ya. Lama. Apa nih sisik rame, sisik melik? Ya itu. Jadi antara miskin kaya, minyak sama air. Gitu. Cuman bukan pakai siloka doang, siloka. Iya. Gitu. Banyak Misalkan- saya. Kalau jalan malam-malam harus bawa apa coba ya dulu ya? Pelita. Enggak Obor. pakai tongkat apa itulah. Jadi kalau temu ular mesti gebuk langsung. Iya. Oh iya. Itu dia bisa tujuannya. Tujuannya emang itu, sama itu Sebelum lagi hujan kalau siap. Ini ya, payung. Iya. Di bahasa sekarang mah Iya. gitu. Kan tetep tujuan kadang ada bener juga. Ini ngomong-ngomong gini John, lu gua mau denger kenakalan lu lagi Saya mah belum pernah alun lah. Enggak, dari raut wajah lu mau John, lu bangsa anu ya, penjahat kecil lu mah. Iya. Enggak, sama kayak dia juga sama nurut sama bapak saya ngaji. Oh. Karena saya Percaya begitu. Iya. Lu mah begini sama dia mah ya, jangan kan ya, emaknya aja lu percaya dia sama gua yang temen. Nih, saya emang katanya dia 7 bulan udah keluar. Iya. Jadi ada kelainan. Bisa itu bisa indra punya indra keenam kelima bisa punya tuh kata orang tua begitu. Katanya tuh. Iya, 7 bulan udah lahir. Jadi kan begini. Makanya bicara apapun cepetan. Oh gitu. Cepetan, cepetan. Kenyataan. Iya. Iya. Saya Orang tua, Bang. Percaya orang. Cuma percaya. Gua mau gini sih, emaknya dia juara percaya siapa dia. Begini bisa Ini kadang. itu mah cocoknya. Dia depan orang nih. Iya. Iya. Orang-orang mama sekarang. Pan gue tulis di bawah kayu. Sangkun cinta dingin. Pakai anu, pakai pisau. Iya, Bentar, iya. Iya. Kurang Ya, ngalamin ada itu di sono. Ya. Madun pacar Yati. Sudah dicium dua kali gitu. Tapi yang pasti yang bukan bikin malu bukan temannya malu tuh mah. Iya, Itu emang di nama masa dulu memang ada yang begitu ya. Yang temen nama dia dilayanin kesel itu. Aduh, banyak banget ya cerita-cerita zaman dulu ya. Daripada kita ngomongin orang, Ya benar emang ya. gini kita. Benar, ada maknanya ya, ada ilmunya. Coba Bang, Gitu. cerita kejelekan Abang dah. Gua mah dari dulu emang suka, gua mah kan ngaji di Kobong di Pak Kiai Mansur. Cuman waktu orang-orang pada ngaji, gua orang nonton film. Itu berarti kenakalan. Iya. Ya, sekarang gua baru bisa ngaji. Iya. Kalau punya gua cerita, gua pacaran sama bini gue ya. Iya. Iya. Coba udah aman lah, coba aman coba. Iya. Yang bahaya, yang bahaya. Jadi begini, kan gua mah orang kota dikit, gua mah di Parung kan ya. Bini gua kan dulu di Serang. Kampung. Iya. Dulu dia banyak nemenin, Bang, cuman orang-orang kampung yang lancongnya buah kebo. Emang kebo kali. Iya, nganggur kebo, tapi rumah dia tuh buah kebo, bener-bener buah kebo, pakai sepatu buah kebo, Bang. Tujuannya? Siang. Kebo. Emaknya dia mah banyak sawahnya. Oh. Gitu. Jadi banyak sawahnya kan kalau habis kan ngeluku Iya, ngeluku supaya jauh ya. emaknya tahu dia punya kebo karena sawahnya banyak. Dibawa kebo ngelancong, Bang. Tanya dia dah. Berarti siang dong. Iya. Bawa mak malam kan suka bawa supaya emaknya tahu dia bawa kebo, punya kebo. Itu orang dulu tuh ngelancong. Pakai sepatu, tapi dari apa? Tapi dari kebo. Iya. Oh, sekarang tuh baunya ninja lah ya. Iya. Iya. Ninja lah. Iya. Berarti bawa kekayaan lah tuh pamer. Status status. Dulu mah kan kalau yang punya sawah banyak tuh timpalan yang punya kebo karena apa, ngeluku orang nguliin. Berbayar. Iya, begitu. Jadi sekalian ya. Iya, Berarti kan juga sama yang punya tenda sama yang punya apa ya? Kembang. Iya, dia supaya dia nggak nyewa. Iya. Gitu. Nah, itu namanya itu duren ketemu duren. Iya, jangan beda pasti mereka apa tadi? Cicik ini ketemu cicik apa ya? Iya, orang akur itu mas. Iya. Dari barat tuh begini, Bang, kalau kecapi ketimpa duren, mejuret. Lah iya benar. Makanya dari dulu kalau kata kecapi apa duren buah bakal ditikahkan. Wah. Kan pakai dulu Bang. Pakai itu kan dulu mah misalkan sangkun ini namanya sangkun dihitung dari tahun yang dilara Nah, dari dia iya, bisa dulu Iya. yang pakai siril inggidunya lara. Tah. Ini ente nggak boleh sama si ambil ini. Melara kan belangsak. Iya. Udah paling belangsak lah. Buset. Iya, itu misalkan dari tanggal 1 aja lah. Bismillah, alhamdulillah, astagfirullah. Nah, kalau dengan bismillah masih bagus. Kok astagfirullah pun ini yang repot pun. Wah, Akbar berarti ya. Kan bismillah, alhamdulillah, astagfirullah. Iya. Kalau bismillah bagus. Bagus. Alhamdulillah lumayan. Paling bagus. Ya, alhamdulillah. Iya, yang bagus dah. Nah, kalau astagfirullah tuh, nah itu kurang bagus. Gitu. Jadi jelasin itu tiga-tiganya harus disebut, jangan dua doang. Kan itu Ntar orang duluan. denger nggak ngerti. Udah nyampe duluan, udah nyampe ke astagfirullah. Lah, Astagfirullahaladzim katanya. Berarti ada sesuatu dia. Iya, kita pakai pakai ini, kita pakai pakai apa tuh ya? Perkiraan-perkiraan. Pakai seri, linggih, dunia, lara, pati. Dunia bagus kaya. Seri bagus, banyak berasnya. Ini yang dilara ini. Langsak banget berarti. Pertama jingling dong paling lara. Iya benar begini ya. Iya. Ini nganu apa? Nur. Nurnya. Iya. Iya. Benar, iya. Oh, itu hitungan Hitungan gitu ya. bagus aja. Ya, Nur. Kalau sekarang nggak dipakai? Hah? Coba kalian hitung dah siapa mesin Nur hitung dah. Coba. Lahir ada apa? Akhirnya saya hari Kamis. Nur. Nur kalau nggak salah Senin apa ya? Kalau salah Senin dah. Iya. Kalau hitungannya itu rumah depan tuh, rumah tuh. Hah? Rumah depan tuh hitungannya. Ada ngetan. Emang ngadep ngetan kemarin. Bukan lah, rumah. Bukan, blor. Ngadep kemarin. Cuma kan ambil blor ya. Iya, berdelor Bang. Nih, ambil blor kalau kita hitung-hitung ya. Iya. Ngalor lah. Ngalor. Itu kayak macam air ngebuang. Rezeki dapat pagi, sore habis. Iya. Dapat sore, pagi habis. Masalah banyak terus. Memang benar Kan ngadep sono, ngadep mulu. Salah ngadep lagi ya. Coba dah hitung-hitung dah. Kerasa nggak gitu kan ya? Iya, emang kerasa begitu. Coba dah. Kalau lagi banyak duit banyak, duit banyak. Kalau Iya, banyak mah. benar. Orang nyangkutnya. Iya, orang ada yang nempel bisa Nggak nggak? ada. Iya, habis terus. Udah kayak Elsia lah. Tuh, tuh. Nah, iya gitu. Duit habis. Iya. Itu salah ngadep itu. Salah ngadep. Oh. Timur. Harusnya Soal timur. rezeki ada aja. Ada aja. Iya. Kan kalau nama timur itu kan ngaruh rezeki, ngeraup. Iya, ngeraup. Apa aja diambil nah, rezeki diraup. Tuh nggak kalau ngadep ngulon, ngadep ngalor-ngalor, kalau cuma jangan kalau bisa mah. Ah, udah rumah belokin. Nah, kalau yang madep ngetan rumah. Itu kan ada matahari timur. Ah, Itu namanya kita ngeraup rezeki. Oh. Ngeraup, ngeraup. Iya. Pokoknya apa aja diambil lah. Jadi rezeki dari mana aja ada. Ngadep kidul. Nih contohnya nih. Tamu banyak. Rezeki di mana aja ada. Ngidul. Nadangin rezeki, nadangin. Lah, no. Lu kan ngeraup. Iya. Ini nadangin. Nadangin. Di mana aja masuk nih. Jadi kayak seser. Mau sewa ondel-ondel masuk. Iya. Mau sewa oplet masuk. Ngidul. Ngidul. Nyalok masuk. Masuk. Alhamdulillah. Tamu ada aja. Walaupun ngasih makan mulu, tetep aja tuh nggak bakal kekurangan. Orang nadangin kok. Ada tuh yang masuk. Iya. Iya. Ini masuk rezeki di sini ada masuk sedikit mah, ada lama-lama kan jadi banyak. Ya, berarti karena kita jangan pulang, kita buka di sini. Belum belanja. Lah nyai udah bikin penonton. Yang tadi nyai sebut yang isinya banyak. Isinya banyak. Bakwan isinya banyak. Ntar kita buka mah pulang masing-masing kayaknya. Pak kita nggak jadi ke sononya. Iya. Apa buka di sini ya kalau kan jamu lo. Sekarang Di sini rezeki kita adain. ini masalah yang rumah ya. Iya. Sekarang yang ada pulon. Ada ngulon. Iya. Ada pulon itu kadang-kadang rezekinya banyak-banyak, cuman lewat. Kali Oh, jadi sekarang jalan. Jalan. Terus kalau nggak lakinya selingkuh, pasti bininya selingkuh. Ada aja itu yang begitu bawaannya. Itu hitung-hitungan dari mana itu? Awalnya dari mana? Ya pasal dari orang tua biasa lah. Dari orang tua Pikiran. juga. Dulu. Rumah lu madep mana? Ngulon. Itu, lah iya itu saya baca saya. Ih, gua mana tadi gua mau ngomong, gua tahu banget. Rumah lu madep mana? Ngulon. Rumah saya kan lama. Saya nggak mau ngomongin orang, ngomongin saya. Ada ngulon, emang lagi di mana aja ada, ada. Tadi ke PR udah geser ini. Cuma itu cepat habis. Apa nyari mobil ada, Iya. gaji ada gitu. Emang itu risikonya gitu, Iya. yang ada ngulon. Yes, Kan lagi. kita mau belokin susah, bukan kayak heran. Iya benar. Itu gitu. Cuma nggak ada mana. Jadi banyak hitung-hitungan ya Iya. dalam segi rumah. Itu tuh nggak tahu kita itu nggak itu alami juga kita nggak tahu bakal begini. Iya benar. Lagi kan gini dulu mah, memang pas tanahnya segitu, itu kan tanahnya segitu gitu madep ngetan, kan orang bisa. Kata orang tua kan bikin rumah katanya jangan ke pinggir, ke atas. Karena apa tempat ada orang. Iya benar emang. Ngadep mulu karena itu depan itu kan latar. Lu hajat enak masang tenda, lu punya mobil naruh mobilnya enak. Begitu orang tua di rumah. Masa kita sendirian, saya nggak akur sama saudara. Gitu. Lah, punggu sekarang mau titikan ke orang udah dijual. Ya kan anu kan makmur kan mah. Tinggal rumah sama sumur. Iya. Mana sanggup mana enak deh. Kan mah deket mertua dia mah. Iya, mas saya mah. Iya, dia mah mertua. Ya kesian mantu gua tuh gitu. Ya. Iya. Gitu. Mantu gua lagi ngelamun baik tuh. Oh. Nih, gue punya teman, rumahnya madep ngetan, tapi di belakangnya ada pintu madep ngulon. Eh, ada pintu bukaan madep kulon. Iya. Bagaimana tuh ceritanya? Kalau menurut gua nggak ada masalah. Yang penting pintunya jangan jangan biar pintu ya. Misalkan rumah nih, nah, misalkan jangan pintu dari depan sampai ke belakang nyambung, jangan. Lurus. Jangan lurus, jangan blong, jangan. Ngebuang, itu Kalau ngebuang. bisa mah cek agak Ah, ada sekatnya. Nah, gini. Jadi rezeki itu ada nyangkutnya. Kata orang tua dulu. Itu mah orang tua sekarang, kalau orang tua dulu sama gitu. Kalau pakai hitung-hitungan. Kalau nggak pakai nggak apa-apa. Kalau ini dalam rumah ini banyak tikungan nih. Betul betul banyak banyak rezeki. Iya, Buru banyak di yang nyangkut. panto, buru di dapur, sama lain setengah imah, gitu orang Sunda mah gitu. Jadi pokoknya jangan depan, tengah tuh nggak boleh. Berjajar itu nggak boleh, Nggak boleh, ya. minimal. Minimal Belokin ya. belokan gitu. Terus di depan rumah itu nggak boleh ada pun belimbing, nggak boleh. Blimbing apa tuh? Ya, soalnya belimbing ada di depan rumah nggak boleh. Mau blimbing besi? Iya, atau yang blimbing- depan pas pintu Nggak nggak boleh, ya. Takutnya rubuh juga rumah rusak. Ya, iya. Saya serius banget. Ya bener. Ya, iya, jadi apa blimbing, Iya. talangnya nggak boleh no. Boleh. Sampai beletek rubuh. Bener nggak boleh. Kalau dulu mah gitu kan ya. Jadi depan rumah itu yang pasti nggak boleh ada pun belimbing di rumah. Iya nggak boleh lah sekarang juga nggak Terus? boleh. Nah, punangka juga nih nggak boleh punangka dekat rumah karena akarnya takut ke bawah rumah masuk. Saat itu kita duanya gini, kalau mau nangka mas, tahu saya suka ada yang bisul. Nah, itu belum ngomong bisulan. Oh gitu. Iya. Bisulan. Ada yang bisulan. Suka ada baik kalau dengan dia anak. Kalau dia sih bisul nggak apa-apa, bagus dia mah. Itu kan Enggak. Kalau itu di dekat pintu gitu. Kalau dekat pintu nih, misalkan nih, ini pintu nih nanamnya di sini gitu nggak boleh. Boleh. Ada tengah-tengah lah gitu. Iya, takut itu nggak boleh. Nanti kalau di rumah susah. Ya, iya. Tujuannya begitu. Tujuannya bagus juga. Kalau iya, kalau adiknya mau bikin rumah, udah dia bangun bangun. Iya kan? Kan Kan udah kan dia sama sayang sayang kan. Ini memang harus ditakut-takutin dulu ya. Dikasih gambaran. Kasih gambaran. Lu bisulan nanam itu gitu ya. Iya. Padahal mah dulu kalau ngebangun lagi emang susah ya. Khususnya. Nantinya nih. Nantinya susah. Terus kan Benar. orang tua kan ada kan kalau di rumah kan ada kalau ngubur kan dekat rumah juga jadi ya. Kalau sekarang Iya. nggak boleh. Karena udah ada ininya, udah ada apa tuh? Ada peraturan nggak boleh ngubur dekat rumah. Jadi kalau dia mau jual tanah, ada orang nggak jadi dibeli. Nggak jadi orang nggak mau. Kuburannya, Kuburannya. Kuburannya. Sekarang mah. Iya. Gua dimindahin. Misalkan dulu kalau tanah nih, wah nggak mau nya. Ada itu. Ada kuburannya. Kuburannya. Kan mindahin berapa dia kan ini kuburan sekarang mindahin. Iya. Benar. 4 juta. 4 juta. Belum itu mindahin arwahnya. Iya. Iya. Arwah sih. Kalau dia dapet kaya. Iya. Itu kalau dia nyuruh. Iya, kalau dia misalnya nggak berani nggak sama anaknya, Iya benar. itu arwah kalau lima orang lima arwah. Iya benar. Kan kalau orang dulu begini, udah makam jauh kan ya, Iya. tanah di situ be, tanah kita legain nih, Iya. gitu. Kalau orang sekarang baru bisa, Nggak boleh sekarang mah. ya. Karena apa? Kan banyak yang pada pindah-pindahin itu ya tanahnya dijual. Bentar ada budaya sekarang mah ada makam umum itu ada bagusnya gitu kan. Iya, karena mah Nanti ada ngurusin. makam dikelola. Kelola minimal lah tiap bulan itu ada anggaran buat Iuran ya. Ya, buat Iuran. kebersihan apa gitu. Kita nggak usah bikin sekarang ah kuburan bapak gue kotornya nggak usah sekarang mah. Ada kuburan lah kayak merbok ya. Iya, ada yang rawat, ada yang ngurusnya dah. Gitu. Nah, ya, Ya udah. mau masuk. Nah, kira udah begitu ya. mau johor. Mau johor. Nah, istirahat juga. Iya. Bayang johor buka. Ya, Kita buka di mana ini? Ya lu mau buka di mari Udah buka gampang ada saya, tenang-tenang aja. Ya, pokoknya karena kita udah beres dah nih, ngobrol udah dapat banyak ilmu juga dah. Ini Ya. kemana aja nih? Rumah kakak Teli kan dia sakit ya. Ya ntar kita ke sono, Ke sono. kita lihat. Karena kita sholat dulu. Ntar bawain apa ya? Bubur. Bubur. Kan kalau di rumah sakit kalau bubur kan nggak boleh pulang dulu seminggu lagi. Oh, boleh tuh mah. Kita bawa bubur yang goceng yuk. Apa isinya? Ya udah ya udah menyelohor ini. Ya. Ya, segitu aja nih. Ya, udah ya. Besok Oke, kita ya. bisa ketemu lagi. Ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.